Make your move cu Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional cu aspiracion pa bay di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta cla pa inverti den un curso local of bay un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente bon bini na Telenoticia awe ta djobièrnè 19 di sèptèmber ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe World Tourism Day su konferensia tuma lugar awe. E konferensia aki ta pa sumo importansia pa pais Aruba kon nos ta maneha nos turismo i mantene nos identidat. Ademas, Prome Minister di Aruba Señor Mike Eman a bishita ex Prome Minister di Hulanda Señor Jan Peter Balkenende. Tambe mediador di gobierno ta comenta riba situacion cu varios compania rond di nos isla no ta wordo dirigi pa un yu di tera. Ademas, Aruba Bank ta anuncia reemplaso di nan carchinan bancario di Maestro como parti di transicion global di Mastercard. I den internashonal manifestashon ta kontinuá na Fransia i ta enfrentá polisnan. Nos ta inisiá di bia ku nos promé informe. Awe na Sint Regis Hotel Aruba a tuma lugar e konferensia di sumo importante pa Aruba, esta e World Tourism Day. Un konferensia ku hopi informashon riba e importansia di turismo i tambe informashon riba e importansia pa no pèrdè identidat di bo mesun pais. Nos di Telenotisia ta ta presente na e konferensia aki i a haya oportunidat di entrevistá Minister Wendrick Cecilia, komo tambe ceo di Aruba Tourism Authority Ronella Cruz, kaminda ta ekspresá algun palabra riba e World Tourism Day. As Aruba joins the global community in commemorating the World Tourism Day. Awe nos ta presente na e conferencia di turismo, nos ta conmemora Dia Mundial di Turismo, e ta un momento importante pa nos como Aruba, como nacion, pero turismo a cambia e historia di Aruba, e ta parti di integral di nos economia, manera nos a indica 80% di nos GDP ta depende di turismo, 40% di empleonan generá ta for di industria di hospitalidat i turismo. Mas ku 30% di empresanan registrá ta direktamente òf indirektamente relatá na aktividat di turismo. Esaki ta reflehá kon dependiente nos ta di turismo. I si bo mira e datosnan mundial, Aruba ta un di e pais ku ta dependé pa loke ta trata su ekonomia mas hopi riba turismo. I nos a gosa di e prosperidat di e modelo aki i na e momentonan aki mesun kos globalmente. A tin diferente desaroyonan ku tambe ta krea preokupashon, pasobra kresementu, ekspanshon, ta trese kuné tambe diferente tenshon i den e kuadro aki nos mira e preshon ku tin riba nos naturalesa, nos ekologia, nos a sinti ku nos ta perdiendo nos identidat den e proseso aki, preshonnan infrastruktural riba espasionan públiko, preshon riba e merkado di vivienda, riba e merkado laboral, tur esakinan ta puntonan di atenshon ku ta importante. I nos a siñalá ku nos a firma un MOU entre diferente stakeholdersnan. Esaki tambe ta reflehá kompromiso di parti di gobièrnu, di parti di e industria di turismo, di parti di outoridatnan di turismo ku nos ta preparando pa e di dos fase di nos modelo di turismo. We invite you as the ATA to join us in making bold decisions, in making bold moves. As at the end of the day, the choices we make today shape the Aruba of tomorrow. Na final di dia nos mester pa tur hende komprondé ku nos ta na un krusada i e krusada ei den evolushon di turismo di Aruba mester kambio. Anto e kambionan nos tin delineá riba papel, diferente dokumento, tin hopi kos ta wòrdu hasí pero nos mester hasi mas. Anto. Locual ta parti di mensahe awe ta tambe cu e no ta e mester, mester, mester ta un esfuerso colectivo. Un esfuerso cu ta acapara tur ministerio, tur autoridad, tur sectornan, nos comunidad y tambe nos bishitantenan. Tur tin un papel di hunga pa nos yega na e modelo di turismo cu ta mas responsabel pa nos mesun isla. Y aki mester pensa riba kico ta importante pa nos y kico nos a scucha di nos comunidad, ta mantene nos autenticidad, mantene nos cultura, mantene nos naturalesa, proteha nos naturalesa, proteha locual ta di nos. Claro, sin kita foco e beneficio economico di turismo mester keda te. Nos tur ta realisa esey. Pero banda di esey, ta pidi atencion pa esey, ta pidi atencion pa infrastructura cu kisas ta pega, ta pidi atencion pa e problema di vivienda. Nos ta realisa cu den aspecto social tin hopi necesidad pa na final di dia e beneficio di turismo cu mester yega na mehora e calidad di bida, eynan tin trabou pa haci. Den su prome bishita oficial na Hulanda, Prome Minister di Aruba, Sr. Mike Eman, ta atendiendo varios reunion cu personanan prominente den politica Hulandes. Un di e reunionnan aki tabata cu ex-Prome Minister di Hulanda, Sr. Jan Peter Balkenende. Varios topico a ser repasa y siguientemente Prome Minister Eman como tambe Sr. Balkenende ta elabora riba e reunion ameno. Erg blij dat premier Eman in Nederland is. Wij kennen elkaar al jarenlang. Altijd goede verstandhouding, goed, goed samengewerkt, vriendschappelijke verhoudingen. Ik ben erg blij dat Eman hier is om te praten met Nederlandse autoriteiten, met de regering, met mensen uit het parlement en anderen. En wat een heel fijn gesprek over wat gebeurt er nu in Aruba, wat is het beleid van de regering. En ik heb natuurlijk iets verteld met zaken die mij bezighouden. Ik ben zelf erg bezig met het thema duurzaamheid bijvoorbeeld. Over die onderwerpen heb ik het gehad. U hele goede plannen, ook wat betreft de financiën en de werken aan een fonds, heeft zijn eigen opvatting. En ik denk dat het heel goed is dat je structureel nadenkt over hoe krijg je governance op een betere manier, kan je tot stand brengen. Dat is wat hij feitelijk voor ogen heeft en dat brengt hij ook naar voren. Dus ik vind dat hij duidelijk toekomstgericht bezig is en daar verdient hij waardering voor. Ik zelf ben altijd groot voorstander van constructieve verhoudingen. We hebben destijds het proces gehad van 10-10-10. Dat betekent met elkaar vormgeven aan nieuwe verhoudingen binnen het Koninkrijk. Dat is iets dat niet zomaar statisch is. Dat is een dynamisch proces. En ook nu moet je weer nadenken over de verhouding tussen Nederland en de andere delen van het Koninkrijk. Aruba is daar een deel van. Kies voor een gezamenlijke agenda waar het kan. Trek samen op, heb respect voor elkaar. Een belangrijk idee, Eman heeft erover gesproken ook met mensen hier in Nederland. En het is heel goed om deze zaken met elkaar te verkennen. Je moet altijd optimistisch zijn, maar meer hoopvol. Het punt is van geef aan, waar staan we? Wat kan op een gegeven moment anders en wellicht beter? En kijk elkaar in de ogen, werk aan gemeenschappelijke perspectieven. En dat is wat Mike Eman hier in Nederland doet. Bishita asina semper tin motibonan hopi grandi den dje pasobra cu Jan Peter Balkenende banda di ta ex prome minister di Hulanda, ta tambe minister di Estado, pero aparte di esey cu tur e trayectoria cu minister president Balkenende tabata tin, tin un reconocimento y un respet enormemente grandi na Hulanda y e ta un bon amigo di Aruba, un bon amigo personal tambe y pa nos cada bes cu nos ta aki nos ta tuma e tempo rato pa contempla hunto cune ariba no unicamente Hulanda, ariba mundo, ariba retonan cu tin dilanti tur comunidadnan, pasobra e ta un pensador, e ta un profesor y mesmo momento e tin experiencia practico tambe como prome minister, hasta e tabata gemeenteraadslid di tempo di 21 aña, un persona cu un trayectoria hopi largo y awe nos a intercambia di pensamento cune ariba ideanan cu nos tin pa por acerca e gobierno nobo di Hulanda despues di eleccion pa nos por yega na diferente acuerdonan caminda cu nos ta enfoca ariba e win-win posibilidadnan. Nos a papia di Universiteit di Wageningen, nos a papia di kenniseconomie y nos a papia tambe di idea cu nos tin pa crea un fondo di inversion cu e pagonan cu nos tin cu haci na Hulanda pa e COVID-leningnan. En cuanto e situacion cu ta reina den nos awanan territorial actualmente, caminda Merca tin mas control tumando lugar contra narcotrafico y Venezuela respondiendo cu mas entrenamento militar. Prome Minister Eman tabatin un reunion hunto cu Minister di Relacionnan Exterior, señor David van Weel, di cual ta asegura cu pueblo di Aruba por ta trankil pa cu e situacion. Hij kent Nederland goed, dus het was heel fijn om kennis te maken en de belangrijke zaken door te spreken. Iets interessants. Zwaluw-eiland is interessant. En ik kom er natuurlijk niet dagelijks. Ik was er voor de laatste keer in mijn capaciteit als minister van Justitie en Veiligheid. Nu ben ik minister van Buitenlandse Zaken, dus we hebben natuurlijk ook vooral naar die onderwerpen gekeken die nu spelen met betrekking tot het buitenland. En uiteraard kwam daar natuurlijk ook op de situatie met Venezuela. E momentonan aki ku bo ta akinan i e parti ku ta toka Reino sigur den nos statuut ta e parti di defensa i e ta parti di buitenlandse betrekking i minister Van Weel ta e minister di Relashonnan Eksterior i pa nos ta hopi importante ku buitenlandse betrekkingen kada bes ta tene kuenta tambe ku interesnan di nos pais den un region ku n'e momentonan aki hustamente ta pidi pa mas atenshon. Señor Van Weel a mustra un koperashon pero tambe un atenshon hopi profundo pa e situashon ku tin, pero a duna nos tambe e sentido di trankilidat ku Hulanda, tanto e Ministerio di Defensa komo e Ministerio di Relashonnan Eksterior tin tur atenshon pa e desaroyonan i no ta duna nos ningun indikashon di motibu pa un preokupashon. Tin un operashon ku sigur ta halando atenshon, pero na tur e asesonan ku nan tin na informashon i tur e kontaktonan ku nan tin, nan ta mira ku esaki ta lokual a wòrdu bisá ke ta, ku ta un intensifikashon di kombatimentu di droga i den e sentido ei E ta algu ku Hulanda i Fransia tambe ta hasi ku ekipo militar. Nos tin Kustwacht i nos tin tur kos ku ta sostené Kustwacht tambe. I ku añanan nos a mira ku esaki ta traha i ku hopi di lokual tabata tin na trafikashon den nos region, ku na momento ku nos a intensifiká esaki ku un operashon di radar i Kustwacht, nos por a kambia e direkshon di unda e transportashon aki tabata tuma lugá. Ke men tin un sentido grandi di trankilidat pa lokual ta e atenshon ku nos ta sinti ku Reino ta duna. Ik heb gezegd tegen de minister-president, wij nemen onze koninkrijkstaken, dus zowel voor het buitenlands beleid als voor Defensie, uiterst serieus. En zowel de minister van Defensie als ik houden de situatie ook in de regio goed in de gaten. En op dit moment hebben wij geen reden voor zorgen. Pa Aruba ta importante di tin un bon relacion cu Hulanda. Den cuadro di esaki Minister Presidente tabata di bishita na Ministerio di Asuntonan Economico na Hulanda cerca señor Sandor Gastra. Hele goede banden met elkaar. We werken op diverse terreinen met elkaar samen. Onder andere ook op het terrein van, van energie. Nederland helpt Aruba ook bij het verder ontwikkelen van hun netwerk van duurzame energie. Dus dat is een van de onderwerpen waarover we hebben gesproken. Ja, de premier heeft ons verteld over zijn plannen, maar vooral ook gesproken met elkaar over het, de plannen die er zijn met de raffinaderij, de Lago-raffinaderij op Aruba. En de premier heeft ons gevraagd om mee te helpen, mee te denken, technische bijstand te verlenen, hoe dat gebied verder te ontwikkelen en hoe ook de raffinaderij van het land. Pa nos un di e temanan hopi importante pa e desaroyo economico pa futuro ta kico ta bay pasa cu e area di refineria. Prome cu mi a sali pa Hulanda mi a combersa cu señor Henriquez cu na e momentonan aki tin e encargo hopi importante pa evaluá henter e área i su opshonnan i manera bo sa tin un moshon den mesa ku a pasa den Staten di Aruba ku ta un moshon históriko kaminda ku a disidí ku nos mester drenta un otro époka pa lokual ta trata e área di refineria. Nos ke hasi henter e área limpi i despues redestiné pa otro aktividatnan komersial ekonómiko i e proseso aki ta un proseso ku ta bai rekirí hopi konosementu, hopi profeshonalismo, pero tambe un proseso ku mester ta hopi habrí i transparente i nos tin un eksperensia sumamente positivo Ku sosten di Hulanda ora ku nos a traha riba e PPP proyektonan di Green Corridor i di Waterfos Boulevard ku nos a haña gedetasheerd for di Hulanda di Rijkswaterstaat ekspertonan ku a yuda nos hendenan den henter e formula kon ku bo ta atendé ku tipo di destahonan públiko asina transparente, habrí, konfiabel. Y ta e tipo ey di apoyo ey nos kier di Economische Zaken, banda di e companianan conoci cu nos cone, Haskoning por ehempel ta un compania grandi cu hopi bia ta asesora den e tipo di temanan aki. Tecnologicamente ta bisa bo kico ta e oportunidadnan cu bo tin tambe pa desaroyo nobo, tambe ta evalua Con e limpieza por worde haci y cuanto limpieza por worde haci. We willen Aruba zeker helpen, want we realiseren ons dat dit een, ja, een opgave is die de kennis ook van het eiland te boven gaat. En wij hebben in Nederland zijn er bureaus die daar ook echt heel deskundig in zijn. Dus we hebben daar ook een aantal suggesties voor aangedragen. Situacion di cacho ta un problema grandi riba nos isla. Den ultimo tempo varios caso di cachonan agresivo ta ataca peoton canando of hasta ataca cunukeronan, su cabrito of cualkier cria y bestianan cu tin den nan cunucu. Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu Minister di Husticia, señor Arthur Dowers. Caminda ta labora riba e situacion aki, como tambe kico mester haci pa disminui e cantidad di cacho riba caya. Ku mester bin un aserkamentu mas holístiko na e momentu kinan. Ta asina ei ku tin sierto prosesonan andando pa yega na un fasilidat kaminda ku bo por atendé ku kachó, pero manera ta bisa no mester ta bai ta un druppel op un gloeiende plaat. Pasobra ku si bo tin un fasilidat ku bo pone binti kachó i bo tin miles di kachó riba kaya, bo a kombersá ku e polisnan i tin na na kuerpo polisial hende ku ta dediká nan mes na atendé ki asuntu aki, pero hecho ta asi ku e ta un problema. Foei control. Nos mester atendé kuné di aspekto legal, pero nos mester atendé tambe kuné di aspekto di responsabilidat di di hende. Si bo wak bon, hopi hende ta bisa bo ku nan animalnan ta wòrdu matá. Nos tin un un persona envolví awor di kinan bisa analisando fin e proseso aki di ki ta pasando ku loke ta trata e parti di kria i ku ta wòrdu afektá dor di kachónan ku ta kana lòs òf kachónan ku no ta wòrdu atendí kuné. Nos tin tambe e e. Kachónan ku ta kousa hopi molèster den barionan, ku tin kachónan ku tin hendenan ku tin tres, kuater, tin bia sinku kachó na nan lugá. E kachónan aki ta blaf kontinuamente, strobe di drumi. Bo tin kachónan ku ta ataká fasilidatnan òf animalnan di hende ku hende ta ataká e ora otro despues bo ta mira ku machete ta kohe trae otro. E no ta un kos nobo esaki ta, pero e ta un kos preokupante si i ta un kos ku mester haña un aserkamentu basta amplio pasobra ku bo mester bai pensa komo gobièrnu kon mi ta atendé. Gobièrnu no por. Atendé ku tur bisa problema di biaha i gobièrnu no tur ora tin tur e solushonnan tampoko, pero tin biaha bo mester dus traha ku mas partners den komunidat por ta gobièrnu por ta e initiatiefnemers i men tuma e promé paso, pero mester traha ku mas hende den den komunidat pa asina bo atendé ku sierto problemanan. Si mi mira e kantidat di kachónan ku ta wòrdu kon pone riba kai i nos ta bisa oke nos tin un un plan di Steriliza kachó i pone nan bek riba kaya. Si bo steriliza kachó i pone bek riba kaya, e ta por ta sigui produsí, pero e ta ataká hende sí, e ta e ta kore risiko, e por haña den den problema di tráfiko, e ta atraé tambe mas kachó ku ku por ta no ta atendé kuné ku di malesa etcetera. Pero nos mester kuminsá na atendé ku kos aki na kas i kuminsá oumentá e konsiensia serka nos hendenan ku e situashon aki no por sigui asina kinan. Ora bo bai tuma medidanan di parti gobièrnu, bo tin bai wak e lei si e lei ta efektivo efektivo sufisiente. Tin diferente pensamentu riba esei, pero en todo caso nos tin e tin nos atencion. Ministerio Publico a anuncia tambe algun dia pasa cu lo persigui of lo actua contra tur esnan cu tin un cacho cu haci daño na otro na hende. Tur ora no ta facil pa bo stel vast tampoco di ke un cacho ta si un cacho ta riba caya e no tin e no tin un chep e no tin un banchi na momento cu e Ataká un hende, niun e ta bisa ku ta nan kachó, e ta ta bin bisa oke m'a bin buska mi kachó ku ataká hende pa nan e nan konfrontá hustisia. Ke men e ta un e ta un tema ku mester di un aserkamentu multidisiplinario i e tin atenshon di hustisia. Tambe a puntra Minister Arthur Dowers riba e situashon di pone kachó drumi, si lo intensivá esaki òf kua ta e otro alternativa pa desminuí e kantidat di kachó riba kaya. Ademas, minister ta elaborá riba e proyekto di Kibaima, kaminda ta e lugar ku den un futuro serkano sentro di kontrol di kachó lo muda i lo konosé un edifisio mas grandi kaminda lo por brinda mas servisio na e komunidat di Aruba. E no ta algo bisa hopi fácil pasobra ku bo tin hopi otro reto, anto bo bisa oke ku bo ta algo mester ta mee bezig henter dia i no ta un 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 situashon fácil tampoco bisa si un kachó hasi algo kinan awor di kinan polis bin kachó no ta sinti wara polis bin pa atendé kuné tampoco. Ke men e ta un problema ku tin atenshon di nos i ku nos lo bai anunsiá dentro di poko tambe ku mas hende kon ta bai dil ku e problema kinan. Pasobra nos mester sigui realisá nos mes ku nos komo siudadano tambe tin un responsabilidat den esaki i ku nos por hasi un diferensia dor di no. laga nos kachó pa kuminsá ta riba kaya. I tin hende ta bisa bo ku hende mester a ta kousa problema ku nan ta haña ku nan tin derecho di laga kachó muri riba kaya. Pasobra ku ya nan ta sinti ku semper esei wòrdu hasi. Aruba a kambia. Tin hopi kos ku antes ta por ku no por mas. Ora bo haña hopi mas hende riba den un teritorio e ta bira hopi mas difísil. Pasobra antes bo tin un kas kinan, anto aki por ta doshen, treshen meter bo tin otro kas, bo pone sinkuenta kachó den bo kurá. Niun e tin problema di dje. Pero awor aki si bo tin bisiña dilanti, patras i na banda i bo tin tres kachó ku ta ladra henter dia anochi, bo ta kousa hopi molèster den nan. Ke men nos mester adaptá nos mes na e kondishonnan aktual di di realidat di Aruba. Awor aki nan ta un kuestion di nos ta bezig ku sierto inventarisashonnan. Nos ya bo bisa OM a kuminsá tambe di tuma sierto pasonan, pero e diskushon amplio mester bai tuma lugá pasobra ku nan lo splika. E no ta wak si si ora ku un kachó ta kousa un peliger bo ta tin e ta hasi problema ku nan no ke pa gobièrnu hasi nada ku e kachó anto e ta bisa ora nan lo mester hasi algu yori pasobra ku gobièrnu no por tolerá si ku kachó ta keda riba kai ta kousa daño i peliger pa otro hende kiné bo tin kòrda ku den un estado di derecho tur hende tin derecho no ta solamente e kachó tin derecho tambe e hende tin derecho ku tin un las di e kachó òf ta wòrdu heridá òf òf pone su bida den peliger dor di e kachó kiné nos mester bai krea e konsiensia serka tur hende. Ku nos mester yega na un solushon manera bo bisa e mester ta holístiko, pero e mester ta realístiko tambe. E proyekto ki bai ta bai dor? E proyekto ki bai ta den proseso, dus e konstrukshon ta andando. Despues ku djaweps último presidente sindikato sta a duna un ultimatum na gerensia di Triple A NV. E awe djabièrnè mainta sindikato sta a logra reuní ku gerensia di Triple A NV. Relashoná ku e situashon ku ta andando di falta di personal i overtime obligatorio. Nos di Telenoticia tabatin oportunidad di entrevista presidente di sindicato sta, señor Diego de Cuba, despues cu e reunion a finalisa pa asina duna un update riba e situacion di Aeropuerto Internacional Reina Beatriz, como tambe kico tur a logra pa evita di tin un welga djasabra awor. Un di e puntonan principal tabata ta e cambio di warda bou di personal. Anto cu aeropuerto, e HR di aeropuerto kier a limite na tres cambio, bo sa, anto nos a bisa e cos ei e no por, pasobra como trahador di warda bo mester por tin espacio pa bo bida priva, bo bida social. Anto e ora ei nan cu nos a trece tur nos argumentonan dilanti, anto e ora ei nan Jim a bisa, bo sa kico, ami ta wak problema den e cos aki, con tal cu e warda ta cubri, Anto e ora nan el a disidí ke ta kambia e koinan ku e trahadornan ku ta traha warda por hasi kambio di warda ilimitá. El a bisa e ta bai e ta bai hasié un proefperiodo di un luna i si e si si e funshoná e ta mantené ilimitá. Nos a sinti si ku e hefe di rekursonan humano e señora Duper no tabata muchu happy, no tabata muchu kontento ku e desishon di Señor Fazio, e hefe di HR actual a primintí cu pa binti binti seis no ta bay tin sindicato mas riba aeropuerto. Awel mi tin bon noticia p'e pasobra e sindicato ta bay ta riba aeropuerto pa basta largo. Pa basta largo y sa bisa tambe cu nos a sinti tin un otro sindicato ta bruha tera bahosa aki riba nan. Anto mi ta kere ke logro djawe tur hende por wak ku sta ta e sindikato ku semper a sali na vanguardia i semper a logra kos bonnan pa e trahadornan di aeropuerto. Anto despues di esei tambe a bin un diskushon ariba e bonnan di kuminda ku tin ora bo ta traha dos overtime ariba un dia pero nan ta daba un bon di kuminda so. Anto el a bisa, pero esei no por. Anto awor ki nan, nan a bin ku un sistema awor ki nan, i esei tambe ta un plus pa e trahadornan, ke men, i esei so no, nos a logra tambe pa esnan ku nan a keda sin duna un maaltijdbon i nan tabata tin derecho riba dje, ta bai hañ'é awor ki nan ku terugwerkende kracht. Tabatin varios otro punto ku nos mester a atendé kuné, pero Dor ku e diskushon a tuma hopi largu, bo sa, pa kombensé nan tambe. Partia den dos. Anto e ora i nanan, i dor ku Jim tambe tin un reunion dies or, mi a bisa ellos, no ta problema, e dos puntonan aki pa nos ta hopi importante pa e trahadornan. Anto nos a konkordá e ora i nanan pa nos sigui ku e reunion aki nanan dia bintikuatro, ocho or di mainta. Den mes, den mes un set up. Awor e werga ta para e ora djasabra, manera ku a bisa ayera. Sí, korektamente, pasobra Triple A a kumpli. Dus esei no ta e regla di wega. E kontrapartido a kumpli i nan a atendé ku nos i nos a logra lokual ku mi ta kere e trahadornan meresé. I nos di Sindikato sta ta hopi kontento ku e outcome di e reunion di awe. E televidente ora nos bolbe presidente di Parlamento señor Marlon Sneek ta splica riba e caso di parlamentario Otmar Oduber. Tambe parlamentario Otmar Oduber a entrega na presidente di Parlamento un minderheidsnota. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. E koe ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Dia di Bestia ta serka, abo ke gana premio pa bo kachó òf bo pushi? Esaki ta danki na kompra na Purina Dog Chow i Purina Friskies ku ta bai ta regalando bo premio pa bo maskota. Kon pa partisipá ta fásil, manda nos potrèt di bo maskota, sea ta e pushi òf e kachó. Bo ta manda esaki na 597 23 23. Konta nos kon b'a reskat'é òf kon b'a adopt'é. Ademas, bo por partisipá pa gana e premio grandi, un pushi ta bira ganador i un kachó. Esaki ta danki na kompra. Hasi sí hopi lihé, paso dia dos di òktober ta sera e partisipashon akinan. Dia tres di òktober nos ta sakando e ganadornan, un pushi i un kachó. Lo haya su produktonan danki na kompra di Friskies i tambe Dog Chow. Continuando cu mas telenoticia, durante entrevista cu Meverly Romano di Dempa a informa cu pa motibo cu a anuncia cu entrante prome di october polis lo cuminsa controlora riba cayanan pa number di auto citanan Cu citanan pa pasa busca number na belasting a subi drasticamente. Mientras cu tabata tin solamente ochenta cita registra p'e temporada di october pa december, esaki a subi na mas di mil cita. Meverly Romano ta elabora mas. Momento cu nos a tene e conferencia di prensa ultimo, e tabata asina cu nos tabata tin solamente ochenta cita haci di e periodo di october te cu januari. Nos tabata tin e momento ey, nos tabata tin 14.235 persona ku no a kumpli debidamente, di kual di e 14.000 ei nos a tin 7.554 persona òf number ku no tabata tin pago di aña binti binti i sinku. Esaki ta un grupo ku tur aña nos ta wak. Dus ta un grupo di mas o ménos un entre diesocho ku binti por siento di e kantidat di numbernan ku nos tin ku no ta paga e belasting tur aña. y tambe nos tin 6661 si mi no ta hera persona cu a paga unicamente e prome mitad di aña y no a paga e di dos mitad. Keme e incumplimento total tabata 14235. Nos a ripara desde e conferencia di prensa cu hopi mas hende a acudi acerca nos pa haci nan pago. Awor cu nos a anuncia e fecha, awor e citanan a aumenta bek. Siman pasa ora nos a tene conferencia di prensa Nos tabata tin ochenta sita so registrá di òktober pa desèmber, pasobra e masa nos a pèrkurá pa hala nan mas dilanti den ougùstùs ku sèptèmber. I n'e momentunan akí nos ta atendiendo e masa einan. Pero den e último siman akí mi por bisa ku e kantidat di sitanan a oumentá ku mil diesdos. Dus n'e momentunan akí nos tin, nos no tin e ochenta mas, manera mi a splika siman pasá. Awor akinan nos tin total 1092 sita ku ta desde òktober i mayoria ta den e promé siman di òktober ku nos ta yuda ainda. Tin persona ku a aktua hopi lihé i nan a logra haña un sita promé ku promé di òktober. En konekshon ku e kaso di señor Otmar Oduber kaminda resientemente hues a rechasá e demanda di señor Oduber kontra e tres miembronan di parlamento i tambe a deklará no atmisibel den su kaso kontra di gobièrnu di Aruba. Pa ku esaki nos a hiba un entrevista ku presidente di parlamento di Aruba señor Marlon Sneek pa asina elaborá riba e kaso di Otmar Oduber komo tambe kiko esaki ta signifiká pa ku parlamento di Aruba. Korekto, e ta asina ku na 2019, kaminda tempu ku e mesun partido di señor Oduber por tawa den gobièrnu, e tempu e ta mep por ret, e tempu ei e desishon aki a bai sala, kaminda ku a bisa tende si tin un hende ku ta bou un sospecho e no por representá Aruba pafó di Aruba. E tempu ei a bai di akuerdo pa e regla aki, laga nos bisa e ta un house rule. E tempu ei mi ta kòrda señor Ricardo Croes ku tabata forma parti di e koalishon a bai kontra, pero partido por ku tabata e partido di señor Oduber a karg'é. Despues gobièrnu a kambia, tabatin e den e kaso aki e koalishon di mep ku Raiz. E punto a bolbe bin dilanti, a ratifiká esaki, a bisa ku si tin un hende bou di sospecho e no tin mag di biaha i awor akinan e mesun punto a bolbe bin dilanti, un biaha mas el a wòrdu ratifiká ku si tin un hende bou di sospecho e no por biaha i representá Parlamento di Aruba den eksterior. Señor Otmar Oduber no tabata di akuerdo, el a bai korte i Pa casualidad Corte a manda e con ta bisa e vonnis ayera y e ta bisa verklaart Oduber niet ontvankelijk in zijn vordering tegen gedaagden sub 2 y wijst vordering van Oduber tegen andere gedanen af. Pasobra loke cu Oduber tambe tabata tin den su exigencianan ta cu cada biaha cu e no por biaha nos lo mester pague 25 mil florin. Dus esei ta loke tabata tin. Ayera tambe mi a tende bisa loke ku bo a inisiá e pregunta kuné ku e ta un boycott, ku e no por traha. Mi ta kere e ta e tabata bon ku e hues fuera di a bisa ku e ta niet aanvankelijk el a revisá lokual ku a wòrdu presentá na dje. E no a ni bisa direktamente niet aanvankelijk anto kos a kaba. El a bisa por ehèmpel den kuater punto nuebe, Anders dan Oduber stelt in het gerecht niet van, is het gerecht niet van oordeel dat hij in zijn rechten en bevoegdheden als statenlid wordt beknot. Ke men bou di ningun momento e por a tuma nota, e por a di e documentonan ku wòrdu presentá, ku señor Oduber ta wòrdu strobá di hasi su trabou. El a bisa het land zowel als de statenleden wijst er tegen op dat Oduber voluit zijn rechten en bevoegdheden kan uitoefenen en dat hij dat feitelijk ook doet. Dus Oduber ta partisipá den tur reunion públiko, entregá moshon, entregá amienda. Esei ta tur e trabou ku un parlamentario ta hasi pa defendé su komunidat. Pero no Aruba. Korekto, pasobra kòrda bon, pafó di Aruba nos no ta vota. Pafó di Aruba, ora bo sali for di Aruba bai representá Aruba, ta komo un front bo ta bai. Anto e ta finalisá e parti aki bisando, Daarom is er geen sprake van een democratisch tekort. P'esei e no por bisa ku tin un deficit den e parti democratico, keme ku e forma ku Oduber, ku parlamento lo ta stroba Oduber di ehersé su derecho democratico komo un parlamentario. Durante konferensia di prensa di e frakshon di PPA, parlamentario Otmar Oduber a presentá un karta ku a entregá na presidente di parlamento, señor Marlon Sneek. E minderheidsnota aki ta mustra e direkshon ku e partido PPA ta pará enkuanto e lei di Rijkswet. Polarisashon ku ta kondusí naturalmente pa loke komunidat ta haya ku ta un distortment di e situashon, un bruhamento kaminda bo ta mira klaramente ku e partidonan grandi Partido mep, partido avp, yuno ke karga responsabilidat, tur ta kulpa otro. Frakshon di mep ta bisa ku ta un lei ku ta wòrdu firmá i a wòrdu trahá pa e gobièrnu aktual. Gobièrnu aktual ta bisa ku ta un lei ku nan a risibí i na final di dia e informashon ku ta sali pa komunidat e ora ta hopi bruhá. Kada bia nos ta mira un dokumento mas ta bin dilanti. Konseptonan ku a wòrdu trahá den pasado i p'esei nos di frakshon di PPA awor a tuma desishon komo úniko frakshon i. Tiki straño ku ta zona mientras nos tin e rueda di prensa aki ta tuma lugar. E komishon ku ta bai atendé IPCO djasabra o otro mañan ta reuniendo. Parlamento di Aruba te dia djawe ke men na bintikuatro ora promé ku e delegashon ki ta sali pa Hulanda no tin un eenheid den parlamento pa loke ta trata e agenda, pa loke ta trata e standpunt, posishon di pais Aruba i esaki naturalmente ta hopi di lamentá. E ta hopi di lamentá ora nos mira kiko tabata e posishon ku den pasado ta ta wòrdu tumá ora konan grandi ta wòrdu disí pa pais Aruba i sigur na momento ku nos a logra e estado outónomo ku nos tin dentro di Reino pa loke ta trata nos Staatsapart. Nos no a para keto, nos a disidí e ora ei ku en bes di sigui forma parti di e polarisashon, nos a traha un dokumento, loke nos ta yama den e términonan den parlamento un minderheidsnota. E minderheidsnota aki di frakshon di PPA nos a entreg'é na presidente di parlamento awe mainta ku e petishon no solamente pa presidente di parlamento risibí esaki pa wòrdu tratá den Staten, pero pa nos añadé, añadié na e komishon ku ta reuniendo na e momentonan aki i ku ta preparando e posishon di pais Aruba, mirando ku frakshon di PPA, manera mi a bisa, a wòrdu boikoteá, mi ta keda para riba djele, i a wòrdu silensiá, nos ta hink'é den un dokumento ku no solamente ta un dokumento pa pa bai epco kunele komo un minderheidsnota, Pero nos lo percura nos mes tambe. Manera mi a bisa hopi biaha, e caso cu nos a lanta den corte ta un caso di principio y te awe nos ta respeta e decision di corte. Corte a bisa hopi duidelijk cu cada organo den bo trias politica tin nan mesun espacio pa fiha nan reglanan y cu huez ta haya cu ta hopi dificil p'e drenta. Meimei di esaki, mi no ta di akuerdo kuné, pero mi tin ku respet'el. Mi ta kere un miembro di parlamento ta representá e stemmer, esun ku a vota p'e, i ora e tin ku representá e stemmer ei, e votadó ei, e mester por hasié sin limitashon. Durante entrevista ku mediador di gobièrnu señor Anselmo Pontilio, su persona a komentá tokante situashon kaminda mayoria di kompanianan grandi no tin rubiano na kabes di e kompania. Pa ku esaki el a informá ku e kontrato kolektivo ta mará na un lei i ku Departamento di Labor por intervení pa kompania por eduká nan mes. Ta importante pa manera bo mes sera, nos kontrato kolektivo ta mará na un lei, un landsverordening kual ta ta un lei ku nos a bin kuné for di ex Antillas. Pues no ta un lei di awor, pues e lei ta kondusí eksaktamente kiko mester un kontrato kolektivo entre dos partido, den e caso un sindicato y e dunador di trabou. Bo a señala cu un cantidad di funcionarionan of ehecutivonan cu no ta domina of no tin conocimento, pero esey no por ta un excusa pa bisa cu mi ta interpreta loke mi a firma manera ami ta haya ta bon. Esey ta conduci na loke nos a mira, un confrontacion. Pues e no ta saludable y Atrobe ora bo a firma un kontrato kolektivo no ta un fabor bo a hasi e trahador. Bo a mara bo mes na lei i bo tin ku kumpli ku lei. I si pa algun motibu e partidonan tin diferensia di opinion riba interpretashon, tin ku bai bèk mesa. Mi ta komprendé den kaso ku bo a menshoná de Pantours, nan a bai mesa vários biaha. Mi no konosé tur e detaye pasobra mediador no a wòrdu envolví i nan no ta obligá tampoko. Nos a skohe, mi ta komprendé ku FTA a skohe kaminda bai korte. Por, pasobra esei tambe hues ta bai bisa oke laga mi wak un rato kon e partidonan a yega na tal artíkulo òf artíkulonan i kiko ta e diferensia di opinion ku ta ku tin. Awor, nos konseho semper na e kompanianan ta eduká e hendenan ku a bini di pafó kiko nos leinan i partikularmente un kantidat di funshonarionan ku ta bini Merka por ehèmpel, Spaña. Eventualmente, no solamente ku nan ta sinti nan prepotente, Cual ta un eror grave, ya, pues den nos pais nos ta haci loke nos kier, mi ta duda, pero todo caso esey ta robes, y hopi biaha a firma un contrato colectivo sin realisa cu no ta un fabor pa haci e trahador, trahador manera bo a bisa ta su derecho, el a scoge pa e ta organisa y el a scoge pa su condicionnan di trabou ta regla den un documento cu yama contrato colectivo. Departamento di Labor no por haci mucho cos. Departamento di Labor semper por interveni tambe, yuda, conversa pa e companianan auto-educa nan mes. Mayoria compania ta paga hoy placa na oficinanan di abogado y eynan ta e caminda cu nan tin cu bay scucha di, tin hopi compania no ta scucha di nan abogado, hopi no ta scucha y esey ta comete, ta causa tur e tipo di erornan aki. Pues e sindicato logico tin un tarea tambe di keda mustra ku bo tin un kontrato kolektivo i laga nos evitá ku tin diferensia di opinion. Periódikamente bo por bai repasá loke partidonan a negoshá i tin un punto mas yoru ku hopi biaha na mesa di negoshashon no tur ora t'e mesun persona di otro banda di e kompania ta esun ku a negoshá i a komprondé e balor òf e kontenido di e artíkulo. Ta bin un hende nobo i nan e ta surgi un problema. Continuando cu mas informe, presidente di sindicato Topa recientemente a manda un carta pa cu AWSS pa asina reuni urgentemente y haya algun informacion tocante situacion di trahadornan di AWSS. Na mes momento tambe pa toca e tema riba tur e plantanan rond di nos isla. Sra. Edsel Figaroa, presidente di sindicato Topa, ta elabora mas riba e preocupacion cu e sindicato tin pa cu e trahadornan di AWSS. E men pa duna nos kiko ta e trabounan ku nan ta hasiendo awor i kiko ta e next step. Tambe riba e parti finansiero. Pakiko e parti finansiero? Pasobra ku anos ta bai kumsa negoshá e cao, nos nan ta notifiká kaba, nan mi ta kere tambe ta preparando, anos ta kla kaba pa bai sinta na mesa. Nos ta djis wòrdu nan kontesta pa si nos sinta anto tende di nan kon e situashon finansiero ta tambe. Pues esei ta importante ora bo ta negoshá un cao, pa bo sa kiko presis Tin of laga e tin i tambe pa drecha algun cosa. Tin, sí tin preocupacionnan basta grandi entre trahadornan. Pero lo ta trata e situacion laboral na pi trabou. Esei, esei ainda mi no por duna detayes pasobra nos mester sinta cu nan pa mira detayes kico, kico ta kico. Sí tin preocupacion manera mi a bisa, e, e no ta bayendo manera mi a comprende 100%, pero ki nos tin di wak con, con e ta draai pasobra no lubida cu e ta un compania nobo, E tin segun mi un aña pa un aña i mei, si mi no ta ekiboká. Pues semper tin mankament. Kua organisashon nobo òf bieu, semper ta keda un mankament na kaminda ku mester wòrdu drechá. I nos ta kere si den sinta na mesa pa purba drech'é wak kiko solushonnan ta. Pa parti finansiero lo no mester ta un problema. Pero esei nos ke skucha fe nan mes Un boka nan kiko e situashon ta of kon e situashon ta. Pero bo tin rason, turismo no ta bai yendo malo Aruba ke men piu entrada. Komo komo sindikato topa anos semper a boga i ta para atras pa keda kla ku e Arbowet. E Arbowet ta pega na Directie Wetgeving, te awe nos tene nada riba djele, pero e bo tin tur bo rason, bo ta mira ultimo temponan ke tin basta insidentenan ta pasa na pia di trabou, nos ta lamenta esei, pasobra ta situashonnan ku por a wòrdu Mirá i drechá pa no tuma lugar. Tin tin mas situashonnan ke esei, pero mi no ke bai den detaye siempre nan pasobra te ainda nan no a sali den den públiko. Un kos mi tin di bisa manera ami tabata traha na DOI, manera bo sa. Mayoria di e e afvoernan pa riolering den pasado ta tin di haber ku asbèst. Nan ta di asbèst. E ta un problema grandi. Mi no a djis menshon'é awor, pero kon pa bai atendé, kiko pa hasi, esei nos mester bai papia tambe. E e no ta un problema ku e kompania aktual a krea, no. E ta ku e e riolering di Aruba Ta hopi aña bieu e tempu ya ta asbest nan lo usa pa afvoer. Despues a bin PVC buis ke pone. Pues esei ta un preokupashon grandi ku ami tin, pero mi ta laga por nos sinta ku e direksie, gerensia, anto nos papia riba tur e detayes. Kuando boso ta duna pa esaki kuminsá kaba? Nos ta wardando reakshon di nan. Nos ta kere pa, mi ta asumí den e siman ke ainda òf kunsamentu otro siman nos ta haña reakshon pa nos sinta. Y mas aki un rato Aruba Bank ta anuncia reemplaso pa bo carchi banco Maestro. Tambe recientemente Universidad di Aruba tene nan Annual Student Ambassador Award Ceremony. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binse ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Nos mainta lo ta akinan for di Fundashon Luna Su Kunuku. Kaminda dia tres di òktober nos ta kompañá bo den edishon spesial dediká na nos bestianan. Dia di Bestia nos ta selebr'é huntu ku bo ku bo maskota. Nos ta bai tin premionan, nos ta bai tin invitadonan spesial i hopi rekomendashon. No pèrdè edishon spesial akinan dediká na tur nos maskota e miembro di famia. Dia tres di òktober nos ta invitá bo join nos den nos edishon spesial akinan mes na Fundashon Luna Sukunuku. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Den un entrevista cu Lizanne Wever, Retail Manager Sales and Services, ta anuncia na e comunidad di Aruba pa cu su clientenan cu Aruba Bank ta reemplasando tarhetanan di Maestro como un parti di transicion global dor di Mastercard cu ta descontinua e sistema di Maestro. E proceso pa busca bo tarheta nobo lo cuminsa e siman di 22 di september. Lizanne Wever ta elabora mas ariba esaki. Ta asina ki nana ku tur e karchinan, si akaso bo a risibí un karchi ya kaba e aña aki nana, e ora einan bo no tin ku buska un karchi nobo. Tur karchi ku a kaduká na sèptèmber esenan ainda por pasa buska nan na Aruba Bank na Hato i tur e karchinan ku a kaduká desde di òktober por wòrdu buská na APB Hato desde djaluna awo, di djaluna pa djabièrnè di nuebe or pa sinku or. E distribushon akinana no ta bai den ku tur hende ta bai den riba e mesun dia, pero e ta wòrdu partí konforme un schedule. Kon esaki ta bai? Por ehèmpel, si bo nòmber ta Lizany Wever, e promé lèter di bo nòmber ku ta un L, tin un dia, un siman ful programá pa e lèter einana. E schedule akinana tur hende lo por hañ'el ariba e website di Aruba Bank. Tur e karchinan ku ban pone e karchinan bieu no lo ta bai ta funshonando mas, asina ta pa e motibu einanan nos ta urgi tur hende pa pasa buska nan karchi mas pronto ku ta posibel. Awor ekinana e maestro no ta bai ta funshonando mas sino e ta bai ta un Mastercard debit. Ban pone e karchi bo ta bai pasa busk'ele, si akaso bo mes no por pasa busk'e i bo kier outorisá un hende, e persona akinan lo mester firma un machtigingsbrief kual ku nos tin ariba nos website. I e ora einana bo tin ku bin ku e e ID válido di e persona i bo mesun ID. Pa bo buska bo mesun karchi tambe, bo ID bo mester trese pa bo por buska esaki. Alabes nos kier a informá tur hende pa nan keda pendiente di nan email pasobra einana bo ta bai risibí e schedule. Si akaso bo email no ta korekto, please zòrg pa esaki wòrdu ahustá ainda. I tur e studiantenan ku no a make ainda pa buska nan karchi, esakinan tambe por pasa buska nan karchi durante di e simannan ku ta bin akinan konforme e schedule ku tin. Resientemente Universidad di Aruba a tene nan Annual Student Ambassador Award Ceremony na unda ta elogia studiantenan ku a resalta den 2024 i 2025. Den un entrevista ku señora Sharice Daly Hunt di Universidad di Aruba ta elabora riba e anochi di reconocimento aki. Awenochi nos tabatin e presentacion di nos Student Ambassador Award cu ta algo ta pasa anualmente pa nos studiantenan cu a sobresali den liderazgo, servicio di comunidad y tambe cu ta un true ambassador manera nan ta bisa cu ta yuda studiantenan paso na universidad importante ta e parti academico pero mas importante tambe Abo komo persona kon nan ta desaroyá. E anochinan aki ta nos speshal i e no lo ta posibel sin e yudansa di nos diferente sponsorsnan. Mi ta sumamente gradesido ku ya ku mas ku dies aña kaba Gianni's Group ta duna nos support unda tur nos studiante ambassador ta risibí un voucher pa asina kiko nan por gosa. I pa esei nos ta gradesí tur nos sponsorsnan i muy espeshalmente Giannis thank you we appreciate you. E nochi bai hopi bon, ta ta bunito pa wak tur e otro studiantenan ku a duna duro di nan parti pa por yuda e skol ke bai dilanti. Anto ami tambe a haya un reward pa mi trabou duro ku mi a hasi den e social media team. E eventonan aki ta yuda duna e studiantenan tambe un lus riba nan pa nan trabou duro ku nan ta hasi pa nos skol i keda enkurashá nan pa nan por sigui yuda otro. Awenochi ta ta un super informativo anochi unda ku nos a siña, nos a wak diferente studiantenan ku a bin dilanti, sea ku bo ta un studiante ku a yuda hopi òf bo ta ta un student assistant manera ami òf tambe ku bo tin diferente fundashon den e e kompania. E impakto ku esaki ta tin na Office of International Affairs, mi a siña traha ku diferente hende, dus ami ta ta yuda komuniká den diferente lenguahe, tambe konosé diferente kultura, dus e ta ta un oportunidat unda ku mi por a trese tur hende den e komunidat di Aruba. E anochi aki no ta solamente e momento ku e muchanan ta ku e studiantenan ta riba stage, pero un forma di liderazgo no ta algo al momento, e ta algo ku bo ta praktiká ora bo ta inspirá muchanan i komunidat. Anto p'esei e balor di liderazgo, mentorship i tambe kontribuí ku bo komunidat ta algo ku ta bai ta largo plaso. I nos ta apresiá ku universidat ta tin nan studiantenan sentrá. Tur studiantenan ku ta bezig na universidat òf ku a gradua kòrda esaki ta ta un oportunidat grandi i mi ta deseá boso good luck. Den un entrevista ku Eric Vinck, presidente di Alliance Française Aruba, ta laborá riba e enkuentro ku e fundashon a organisá na Biblioteca Nacional Aruba pa su partisipantenan. Manera bo por a mira kinan, nos tin un grupito di persona ku ta studiantenan di di franses, tin un profesora tambe kinan huntu ku nan. Anto e intenshon ta pa promové e hablar, no, e kombersashon. E ta hopi importante pasobra tin hopi hende ku a siña ku a bai kursonan di franses pero na dado momento no ta haña chans di praktiká. Anto ta masha importante den tur idioma i den esaki tambe i awe meinta aki na biblioteka ta e seshon di rendez-vous conversation kaminda nos ta train, nos ta praktiká e idioma franses. E franses mundialmente a haña un boost awor aki pa motibu di e imigrashon grandísimo ku a tuma lugá for di Su-Afrika i otro paisnan ku ta papia franses i ku a imigrá bai Europa. Awor ki na Europa mes e kantidat di hende ku ta tumando lèsnan di franses a bira mas grandi pasobra nan ke sa, nan ke por komuniká i komprondé ki ta pasando. Ainda nos no a sinti e efekto akinan, pero mi ta ferwachtu ku e ta bai yega. Anto bo ta mira ku ya, Nos ta konosí, nos a nase akinan den un kuna di idioma i franses ta un ku di tur manera tin su lugá na mundu i lo ta bon pa pa bo tin'é tambe si esei ta un deseo. Gradisí pa kuminsá Biblioteka na Playa ku ta yuda nos masha hopi, ta koperá ku nos ku e lugá, asina un lugá ameno pa nos por kombersá, praktiká esaki. Mi ta invitá tur hendenan ku ta Interesá pa sa algu mas di franses, contact nos. E ta un idioma importante, foral e muchanan, pa e muchanan tambe ta bon si nan por lanta ku un idioma extra adicional. Nos no tin e dificultad ku hopi otro pais tinele. Anto mi, por ehempel, na Colombia awor ki mi a kaba di sali, anto bo ta mira un cantidad grandisimo di muchanan ku ta siña franses, anto bo bisa, wow, e mester por akinan tambe. No? Dus mi ta invitá tur nan tur tuma kontakto, buska un sa un tiki mas di idioma franses i por ta esei lo motivá bo pa bo siña e lenga aki tambe. Manera pa kontak nos ta via Facebook mas fásil, Aliansa Fransesa òf no nan e bisa Alliance Française Aruba, Alliance Française Aruba bo ta haña el'e, anto bo ta subi bo ta wak ki informashon tin, bo por skrèf bo in pa kursonan, Bo por duna nos bo interes pa ku loke ta trata e idioma, no? Tin kursonan, pero tambe tin eksamennan ku ta wòrdu hasi, etsetera. Bo por tuma kontakto ku nos via e medio ei, pero tambe WhatsApp. E numero di telefòn ta sinku seis shete ocho dos sero sero. Einan bo ta haña nos tambe pa por kombersá i drenta den kontakto ku nos. I aki un rato den internashonal China i Merika a konosé adelanto den negosiashon enkuanto e plataforma di TikTok. I na Fransia manifestantenan awor ta enfrentá polis. Tur esakinan i mas na kaminda. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba. bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Y den nos segmento internacional, China y Merca ta avansa den negociacionnan pa cu e plataforma di TikTok. Ademas, presidente Trump a finalisa su bishita na Reino Uni na unda a firma diferente acuerdo den tecnologia y varios temanan internacional. Y tambe manifestantenan na Francia ta protesta y ta enfrenta contra polis. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El presidente de Estados Unidos, Donald Trump, dijo que tuvo una llamada muy productiva este viernes con el presidente de China, Xi Jinping, para avanzar en un acuerdo sobre TikTok. Funcionarios de los dos países se reunieron a principios de la semana en Madrid, donde acordaron la estructura de un trato para mantener operativa la aplicación de TikTok en Estados Unidos. En una declaración escrita tras la llamada, Xi afirmó que el gobierno chino le da la bienvenida a negociaciones comerciales que sigan las reglas del mercado y produzcan soluciones coherentes con las leyes chinas y los intereses equilibrados. El presidente Donald Trump y el primer ministro británico Keir Starmer concluyeron el día de trabajo tratando de dar una imagen de unidad y respeto el uno por el otro ante las cámaras. Durante una conferencia de prensa, el presidente Trump reconoció que lograr una solución para la guerra en Ucrania, pese a su reunión con el presidente Putin en Alaska hace más de un mes, es más que complicado. Trump también afirmó que el líder ruso lo ha decepcionado. Trump sí reiteró su llamado a los países europeos para detener la compra de petróleo ruso, argumentando que la guerra terminaría si el, petróleo, el precio del petróleo cae. Ante el vuelo de regreso, el presidente Trump dijo a los reporteros a bordo que también tuvieron desacuerdos en temas de inmigración y energía. Francia, manifestantes se enfrentaron con la policía durante protestas contra recortes propuestos por el gobierno. Los principales sindicatos, incluyendo maestros, conductores y personal hospitalario, exigen, según la cadena BMFTV, mejores servicios públicos, mayores impuestos a la riqueza y una paralización de la reforma de pensiones planificada. El gobierno francés colapsó a principios del mes después que el primer ministro perdiera un voto de confianza. El nuevo líder ahora enfrenta esa misma presión debido al déficit enorme del país. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telaruba y nos keda recorda bo pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram e programanan actual y mira Telenoticia y of un cual di cualkier di nos programanan un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman y te un otro biaha.